Bonjour à tous, je viens de se retrouver dans une nouvelle vidéo. Actuellement, on va parler de slime. J'ai acheté un slime, une pâte à péteuse. Ça fait du prout. Slime, oui, ça fait du prout. Alors, déjà montré la compagnie. Non, au revoir la compagnie, tu dis n'importe quoi. Au revoir des modules, au revoir les mignons. Elle aime bien dire des mots, les mignons, parce que c'est ses chaînes préférées. Donc, voilà à quoi Au ressemble. revoir les pommes. À quoi ressemble la pâte à prout, enfin le Combien slime. c'est rose. Ouais, c'est rose. Ça fait prout, prout, prout. Alors, je vais vous deviner ce qu'on va faire avec cette paille. On fait des bulles. Oh, dommage, tu l'as dit, mais c'est pas grave. Et on va des tester bulles. déjà tout de suite la pâte à prout. Ah, là ça va. Attends, moi j'ai une petite technique parce que j'ai pas de slime comme ça, mais lui je l'ai pas testé encore. Et vous secouez bien. Mais voilà, c'est tout ici. Oh là là. Les bananes. Prout, prout. Et prout, prout, Voilà. prout. Donc on va. C'est vrai qu'il y a genre l'aspiration qui sera rapide. Donc je vais vous nettoyer le pot. Pas qu'il n'y a personne dedans. Il est là. Alors, on va. Vous voyez la petite ouverture là? Ah, un petit peu de trait là. Tirez, vous pliez. Tac, et vous allez enfoncer ça dans le slime. On peut le faire. Non, pas tout de suite, attends après. Ok? On fait. Ouais. Et là, vous mettez ça, ce morceau-là, dans la bouche. Et vous soufflez. Vous avez vu? Alors, c'est très résistant. Donc, ma soeur va le faire. On va bien rigoler. Hein. Alors, je vous le mets bien. Prends une petite bulle. Donc, je te le mets bien, Ali, ok? D'accord. Allez, donc. Attends, je vais te la rapprocher. Elle a besoin d'être traitée parce qu'elle est vraiment petite. Elle a tous les 3 ans, ok? Ah, ça y est, elle a éclaté. Bon, yeah. Alors, on va sortir. Ça du slime. Tac, on va du slime. Pour gros. Alors, voilà, je vais vous... Ça, Alors, ça, et c'est un pas... petit boule. Ça, c'est un gros max. Je vous fais gagner si vous voulez. Un bracelet. Non, pas le bracelet. Ça, c'est mon bracelet que mon amoureux m'a offert. Alors, et il y a écrit dessus Dora Cœur. Il me l'a offert pour mon anniversaire. C'est un bracelet en or bleu. Un Il est garçon, vraiment- regardez. une fille. Non, mais moi, c'est un garçon. Vous allez voir le slime apparaître dans quelques secondes. Précisément dans quelques... on va... Bon, alors, il est vraiment très élastique. Et alors, j'ai un film, et ceux qui l'ont pas vu, ça n'a pas du tout... ça n'a pas du tout de rapport avec le slime. En fait, je vous conseille de regarder un film à Hannah Montana. C'est quoi ton canard, Maria? Je vais te le dire tout à l'heure. Alors, Alors, le film Hannah Montana. On appelle le film. Hannah Montana, c'est vraiment très marrant. Et très bien. Maman, il fait une boule. Il est vraiment très élastique. Il a monté ma chouchou. Une petite chouchou. Bon, le petit porte qui va avec. Ramasse. Tac, là, je te dis. Voilà, un petit chatou marrant. Ça, moi, c'est cassé. Oui,
c'est bien. Cassé, moi. Ah oui, c'est vrai, tu l'avais cassé. Donc, vous voyez que il est vide. Et bien, en fait, je vous mets au milieu. Hein. Je vais vous mettre l'image en face pour que vous voyez bien. Tac. Alors, je vais gagner ça dans une fête foraine. Ouais. Et je vais faire peut-être des vidéos de slime Shark Echo, si vous ne connaissez pas. Donc là, vous prenez du slime, vous l'étirez, vous le posez sur le dessus, voilà, ça donne ça. Alors pour faire des proutes, vous appuyez maintenant. Ça va faire des proutes, je sais. Tac, vous enfoncez bien au fond, pas très au fond, mais il ne faut pas qu'il y ait trop. Après, vous mettez tout dans l'intérieur. Après les petites proutes. Et voilà ce que j'ai confectionné, moi. Ils m'ont offert comme anniversaire ça. Un emoji cœur. 7 emojis. Tac, regarde, il est tout mignon. Tout adorable. Oui, je sais que je vais bien toi. Donc, est-ce que tu veux qu'on fasse un challenge de bulle? Celui qui fasse la plus grosse bulle, Ellie. Et donc, on va le faire tout de suite. On se retrouve dans 10 minutes. On va préparer le slime. Donc, on va commencer par moi. Ça y est, le slime est préparé. Ah, donc, souhaitez-moi bonne chance parce que ma soeur va faire de plus grosses bulles que moi. Tout de suite. Vite. Arrête de toucher. Avec les fesses. Arrête de... Oui. Il est très trop. C'est un peu trop. Donc voilà, je termine ma bulle. C'est toute défaite. On se retrouve après. Je vais refaire. Arrête, donc je vais vous montrer l'état de mon bureau. C'est pas possible. Là, je touche plus, mais là, laisse comme c'était. Regardez-moi ça. C'est un état pas possible. Donc, regardez. C'est très facile. Je vous mets sur pause. Donc, ma soeur est prête. Voilà, elle va souffler. Donc, je vais l'aider juste un petit peu. Tenir ça, la taille. Alors, vas-y, envoie tout ce que t'as, ma petite. Vous voyez, une petite bulle là. Donc, elle est en train de recommencer. Attends. Elle va recommencer, ma soeur. Parce que sans faire exprès, j'ai appuyé sur sa bulle. Mais pas tout de suite. Regarde, souffle. Attends, non. Je sais pas si vous entendez un peu le bruit. Donc, tac. Donc, elle va recommencer. Attends. Vas-y. Il faut bien mettre la paille dans la bouche. Comme tu as fait tout à l'heure. Donc, ok. Attendez, le slime. Attends. Alors, c'est moi qui ai fait la plus grosse bulle. Attends, après. Donc là, on va faire le concours qui va faire le plus gros prout Sur du maman. monde. Sur maman. Non, pas sur ta main. Dans la boîte. Donc, si on va faire ça, par exemple, le tac. Voilà. C'est au chaud. Donc, comme ça permet de commencer, donc on se retrouve tout de suite après. Donc, c'est bon, ma soeur est prête à faire péter la baraque. Donc, voilà, c'est vite à ma soeur. Et donc, le mien, il va être encore mieux. Donc, c'est encore moi qui gagne ce challenge. Non, t'as pas vu, Ellie? Quoi? Et donc là, on va faire un chipouli pour qui gagne la course.
un éléphant qui se balançait. Un Attends, éléphant attends. Un éléphant qui s'est balancé sur une toile, toile est vernie. C'est un tellement, tellement amusant que tout d'un coup ça a fait boum dans la gueule. Ah, t'as gagné. Donc c'est toi qui gagne le cadeau, enfin un cadeau qu'elle voulait pour son anniversaire, mais les autres, elle était trop petite, donc je lui ai dit, non, tiens ton cadeau. Alors je vais lui montrer ce que c'est. C'est un petit loto. Non, c'est Ça. la main. Donc on va jouer dans une autre vidéo. Tac. Et donc je vous dis à bientôt dans une autre vidéo. Au revoir. Surtout, n'hésitez pas à liker, commenter et Commentaire. disez-moi ce que vous voudrez comme vidéo.